Hello guys, welcome back once again. So today I really want to say something, it's for very important, so each and everyone. So guys, aji moi kobole bhabna kora toh alag nohoi. 60, 70 years hua uncle khan apni khan te kobole mon jai. Apni khan te ami kobole mon ja toh apni la aunty chukri time te iman na masti, iman bhal, iman sweet na bhabna kuri na loise. To itya toh apni la age, tai la age toh eneka 70, 60 hoise. To chukri khan dikhi na kile line mari ase apni khan? Bishi line na maribi. Apni la past life bi ekbar bhabna kuribi na. Hoile bi sob ke koa nohoi de, kunba ke koa la ase. Iman mitha mitha kotha kuri na loise, itya toh alag alag bhabna kuri ase. Tai toh apni ke khushi pai na tai laga family bi chari dise. Kokai bhai, didi, bhoni, tai la parents tak bi chari dina apni la piche kuri na follow kuri na ase. Hoile bi apni toh itya toh ekdam alag alag notun notun bhabna kuri ase na. Etu galti ase. Etu nukuribi koina sob ke koa nohoi, kunba ke koi ase. To thik nai thik ase, apni khan comments kuri dibi moi kena.